Helo, enw fi di Draenog Bach 16. A enw hon ydi Peggy Bach 2004. So rwan da ni'n fod yn chwarae Minecraft a da ni'n mynd i adeiladu tŷ bach hawdd i chi. Felly da ni'n mynd i wneud byd. Nawn ni alw o'n rhywbeth. Nawn ni alw o'n byd bach ni. Wel, da ni'n ei ffeindio tir fatha sych. Felly rwan, pa pethau rydyn nhw'n mynd i adeiladu allan o? Pren. Pren. So, nawn ni bildio fo fel tŷ bach un llawr hawdd. Felly da chi jyst yn neud o y maint sydd chi eisiau neud o. Just rhywbeth helpu chi ar cychwyn. Sut mae'n mynd? Felly, rwan, da ni jyst angen wylio dran hynny. Jyst neud o digon syml. Ti'n meddwl am roed yn y tŷ? Felly, da ni'n mynd i rhoi drws yn hyn hefyd. Pa drws? Da ni. Pa drws da ni eisiau? Ie, mae hwnna'n neis. Helo, fi di Mochyn Glas a Deryn Bach. Felly, jyst cael pen yn un nôl. Felly, rwan, dwi wedi cael y pren anghywir. A fydda ni'n ffeindio pren. Yn iawn. Da ni wedi ffeindio'r pren iawn. Felly, rwan, dwi'n mynd i rhoi hwnni i Peggy Bach. Ti angen 2004. just cario ymlaen efo'r welio. Fatha adeiladu. Dylen ni'n neud o'r rhy fawr. Ti angen neud o Digon mawr i'r person cael sefyll yno. Felly dwi'n meddwl bod yn digon mawr. Iawn. Ti angen cychwyn Neud neud y y to. to yn. Iawn. Neud o fatha fel yna. Wedyn cychwyn adeiladu i fyny hwnna. Nid ydych ac o'n mynd yn Ie, fel pigog yn top. Fel dibynnu sut ydych chi eisiau'r to. Beth oedd yn to fflat. Ie.
di adeiladu unrhyw beth ti isio. Iawn. Da ni'n mynd i adio ffenestri rwan. Dwi'n meddwl Yna braidd gola yn... gyntaf. O, un o'n i rhoi gola. Jyst i roi chydig bach o liw. Rwan, da ni jyst yn mynd i adio un neu ddau o ffenestri. I weld y môr. Felly rwan, da ni jyst angen. Mae'r gem yma'n dda iawn, oherwydd ydych chi'n gwneud be bynnag ydych chi isio a ydych chi'n adeiladu fatha byd eich hunan. Beth ti'n chwarae'r Felly- gêm yma adra? Ynddo, rydw i yn chwarae fo adra Ar beth? ar fy iPad. Nawn ni rhoi llawr yn yma hefyd. Felly, Felly wedyn chdi. neu hwn. Just rhoi llawr. Neu tyllen y wal. Ydyn ni angen rhywle i gysgu, felly dyn ni'n mynd i adio gwely i cysgu. Iawn. Pan chi roed y gwely, ydych chi angen... Lle bynnag ydych chi eisiau'r gwely, ydych chi angen tynnu'r carped o'na. So, lle rhoi y carped o'na. No. And then... roed y gwely yn fan'na. Allan rownd. Rwan, da ni'n mynd i adro chydig bach o lluniau i'r waliau. Rhoi dda. Hwnna. O, Dwi'n hwnna'n ei mawr. no. Neith hwnna fel o. Iawn. A wedyn... I'r llyfrau. Iawn, byddwn ni rhoi llyfrau yna. Y llyfrau. O, carpad. Iawn, lle bynnag ti eisiau rhoi rhywbeth ar y llawr. Lle bynnag ti eisiau rhoi rhywbeth ar y llawr, ti angen tynnu'r carpad. Felly, tynnu hwnna. Wedyn, hwnna. Fysa peth i goginio a wedyn fydda ni newid o i wedych chi newid o i pa lefel ella. Felly, ia. Ella
ella fydd angen i ni gael cwch yn yr afon. Os ti isio... os ti angen dillad, fedri tyn y torch yna hwnna. Wedyn rhoi ffram hwnna. Iawn, a wedyn rhoi dy dillad ar y lluniau. Ie, dim ond. Rhoi dillad diamond yn nhw. Dwi'n pedwar. Un arall, nid roed am yna. Wedyn i'r sgidiau. Wedyn cyllall, wedyn am yna. Y gofyn, wedyn cwch tu allan rhywbeth. O, mae'n nos. Nawn ni jyst fynd i gysgu wan am chydig. Felly fydd hi'n bore wedyn ni'n cael mynd i hwylio. O, mae'n bore. Dylen ni fynd i hwylio wan. Rwan, rhoi hwnna. Wedyn, da chi'n gallu just padlo lle bynnag da chi eisiau mynd. O, mae yna anghenfil yn fan'na. Dylen ni fynd i lladd o. A, dim. Fydd o'n lladd pethau ni. Rwan, ta lle mae o. Rwan, da ni'n lladd o, rhaid gael ni ddod wrthyn ni fi. Nawn ni just hedfan. Lle mae o? O, mae di marw. Dwi'n siŵr nes i weld speidar yn rhywle, pri cop. Lle bynnag mae o un mawr. Dwi'n siŵr mae di mynd. Lladd yn bore ddo. O ie, mae siŵr mae di mynd. Felly rwan, da ni jyst yn mynd i weld pa bethau gwahanol sgynnon ni yn fan hyn. Waw, mae yna mynyddodd tal yna. Dwi'n di meinio yn y beth. Rwan, da ni'n mynd Ewn i... ni ei gloddio wan. Ffeindio rhyw fath o twnnel. Mae yna dwnnel o fan'na. Iawn. Ewn ni... ti angen... A wedyn sgario ymlaen tua fforcw. Wedyn pan ti ffeindio deimlad a aer y pethau. Wedyn awn ni ffordd yma yn ôl i ty. Mae ty ni. Iawn. Just i. Felly hyn be nathon ni yn y cyfle yma gathon ni... O, mae yna dwll hwnna. Sut oedd hwnna? Twll yn yna. Felly hyn be nathon ni. Gobeithio wnaethoch chi mwynhau. Felly,
Ta!